ောလဲဝေကောရတယ်လောဒီနေတော့နော်ပတော့ဖွဲလေအဲတလောအကားတိတဖာကိုစစ်ကောကမြေရနီလဲဝေဟာလဲအခင်းနေလောဆဲဆဝတိလေယေရှုခရစ်အမီမောဆာယာဒါဆိုဝေအထုတော်ကလောပါလေတိလိုနေနေဒါဆဲနေလောနော်ဒီနေတော့စစ်ပစ်စစ်ဖို့ဘာဆာယွာတို့မလဲဆဆွတ်ပွားနော်အဘုကတလောပမိပါပွဲတော့တဏညာမြို့မြို့ပွဲလို့ပွဲတော့တောက်စုခိတာရီဓမ္မတော့ပစထောပါပမိနီလေဒါရီလိုတန်တော့ကဆာရွာခုနေလောပမိကနာမကပဖုခတာဖတ်ထောတာခိမွေရှေဆက်လို့တစီလူတစီရနေနော်ကဆာရွာနော်ဖနေနေစီပါပွားဣစေလာဖို့ဒီတုအကလေတာစုမညာတကေနော်စီပါပွားဣစေလာဖို့ဒီတုအကလေတာစုညာတကေတော့ဖိနေပပနာပယ်တမိထဲတဲဝဲတာဘွားကြီးရှိလာဖို့တည်တဖာမှာနော်တဲခုတော့ပွဲရွာအဖိုးလီခက်လေတည်တဖာလဲပကပါလဲကတော့စုမညာလဲပတာအမှုစုမညာခေါ်ခဲ့နေလို့ပမိကွာနော်ပွဲတည်တဖာပတာအမှုစုမညာနဲ့ပတာကွာဆမဲ့ကိုဝဲတာအကလုကလုလို့နော်မိအိုတိလေရီမိကိုရီခဲရီမှုရီဖော်ရင်းနေပကပါလဲကတော့ပွဲတာပကပါအမှုလဲကဖြစ်မှန်လို့နော်ဒီတို့လောခဲနေနော်ပပထောလောဝလာတော့ပတုနေမင်းရဲ့တော့တနည်းတော့မှတော့လို့တော့ပကပါလေကတော့စုမညာခေါ်နေလို့နော်တော့လက်ပတာလေပူနေဘွဲတဲ့ပါပမင်းလေခုတန်တော့ကစားရွာမတော့နော်ကစားရွာနေပတင်ရပါလေကစရခေါပလို့ဘွာလောလူလောလာကလေလေပနာတပအပူနေလို့တပလို့နေနော်တရာအနေအက်ကလစ်ဘွာဆော့မစ်ရှင်နရီထရာမီရကအဝဲအမီလေဂလက်ဒီAll watch, no? Glad you all watch. Awe, ma missionary dhamma le teruko. No, awe dhamma puni, no? Le, ada le koplo puni ni, ba le koplo da da ko da khe di da pa u ama. No, le da ko da khe puni, no? Tewira, kisaywa da su su lo lu lo la di da pa si ko uwe da ama ni lo. No, le glani, no? Ba plato e da, no? Awe uta da tewira ni. Dablo ni, no? Tewira, teru le ato da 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 puni.နော်ဟဲ့နူလောဒုနိတာလောအခုတာနေတရူဝါတေတဖာနေဘာခိထွားထောက်ကွေးတာဘာခိထွားထောက်ကွေးတာအခုတာနေနော်တရမူကြီးနေနော်တဲရတာလေဘာတာခိထွားထောက်ဒီရပူနေအခုတိစကောဘာခိထွားထောက်အဝဲအနေနေနော်အိုတော်ဖုတာနော်ဖုတာဖုခဲအကတကရနော်အဝဲနေအကွာထွဲတာဒီနေအခုတာနေအဖုတာတေတဖာရှိကောနေမူတော်လာအဝဲကဘာဆွဆွဲလေတာပူဖလဲလောနော်ထဲနေတော့နော်တဲတာအဝဲတိစကောဘာခိလားဘာခိခုတန်နေနေနော်တဲလေခော့ဖလွဲတာခုခုပွာလာကလာတော့တနွိညာနော်တနွိတော့ဒူခေါ်လေတိကလုကနီနော်တိကလုလေကောတာတိကလုဘောယဲလိုရီဗာနေနေအဝဲတိကဘာခေါ်ခေါ်ဝဲတာမီဖလွမတော့ကဒူလတာပူဖလဲလော်လော်နော်လာအဝဲတိအတာအိုတိရပူနေတဲ့တဲတာတူတာတိတဖာစကောမှုထော်လီနော်အခုတည်းအဝဲနေနဲ့တဲ့တာလေတော့မတ်ထုကဖတာလေအဲဒဲ့နော်တာလို့တဲ့ထဲတကားကိုနော်မတ်ထုကဖတာဦးတဲ့တဲ့ဝတာနော်မတော့တိခွာတာကစားရွာနော်မမြှို့ခွန်တမဆဲရလေနော်တော့ဖက်နေခနေတဲ့တာအပလေမီတကနဲ့တာဟဲ့နေတော့အတာတဲအောဒါတဲဝတာအတက်ကြီးထရမလဲစမူရှိတော့အဘွားဤရှိလာဖို့တည်တဖာနေမလဲခေါပလွဲတာပေါ်လင်ဝနေမီတာကောတာခဲဒိုနေဒီပွဲတေတဖာပကပခေါ်တာတိကလိုဝဝဲဒီနော်နော်တိကလိုဘဝဲနော်တိကလိုဘဝဲနီလားအခုတ ाने ပကပတုကဖာတပပွားတော့အဝတိခီယနီနော်လက်သူတို့ဖလက်တန်တို့ဖလက်နေမတုကဖာတာတော့ဖနေဆက်တော်နီနော်မတုကဖာဝေဘလနီတဲ့အပလင်မူလားအခါတကနေတာဟဲဆုအူဟဲလအဝဲအူဘလနီတဲ့ဝတာနီနော်ဘွာဖတ်တို့တကနေအဲ့တော့ထီနာအခုတ ाने အဝဲလဲတော့လဲကွာဝဲတာဘွာလဲအဲ့တော့ထီရတကနေနော်တော့မေရတယ်လေတရဝသခုဖတ်တို့တကနော်အတားဟက်တီအောနော်အတားတဲ့အောနော်တာနေတောက်တဲ့ခလိတပိနော်အခုတနေ့နေအခဲနေယကဆူခေါပလိုဖခဲဖို့တိတဖခဲလဆူဝါမခေါ်လောနော်တဲဝဲဒီနေအခုတနေ့နေနော်အဝဲတင်နေလက်ခေါ်ပါဝဲတာတဖူပါတဖူလဲဝါပါခေါ်ခဲလငေးပါပါနော်တော့တိမေအတူလဲဝါမခေါ်လောနေဘွာတိကွာနော်ဘွာလဲအိုဖဲနေတဖနေဝါတိကွာအဲတော့ကမြကမာဝဲတာကမြကမာနေမင်းအဲ့တော့တိဟက်ဒူဖိနေသေတိလေတော့အခုနေတရမင်းနေတက်ပြကြည့်ရတာလေနော်တာဝတိတာဥခုတ်တာလေတိကကုဖိနေနေဦးရသန်နီလီတော့ဖိနေနေနော်တရူဝါသခုတ်တကနေဟဲတော့ဆွဆွဲပွဲတိတဖာအခုတန်နေနေနော်အဲဘဒ
di sui di pati ni lo no no pe ni bau pe ni di depan ni no ada deho ada tenawa jadi ni teruat tu ko ko tu so so tu ni bam kemian no mik so doha no bam lu kota ni petinya le teruat di depan ini no hatu aku le dah loy ni otw nui li ni lo no aku tani le dah kemeh kemahpun ni no awet di depan tikwa we dah lo do ano kesada we sego kemeh kemah we dah no le dah lo la le amma ta di ni lo no pegetinya balo no di le gigi no pegeti balo no joa ada malo la teka ni ole petaramu ya dah le koplo do awe uba ta le no kesayo susu le dah umubu do susu lo lu lo la ni lo di itu lo no le lisosi ibu sego pegena huba dah lo lo le kesayo no ada malo la le po isi la pu di depa le ada susu awe di depa ni lo no petinya di lo paru do eku petu pu di depa ni no awe di te do play na po isi la pu di depa le kahat hoba basa ni no awe di ni no bata sinyo le ta sinyo ami de si no teka ba teka lo dulu le tamati puwe ko sekat dulu ni no awet ini ba pelapuh isilapu dulu le ba hotho suwe lapuh isilapu dale lo do hotho we wi lo kini no paru ni no betinya malah tak lo kiki dulu lapuh isilapu di depan mele akan mekeku waktu le kuta lo di ni awet ni pelapuh dulu le akan titu di depan no liga titu di depan itu akan le lumani kiki lapuh isilapu di depan lo aku tanya pemikwa, no, pemik sekomodin, no, buat isi lapuk di depan, buat orang muda depan ini, no, me takota wo takota ke duga dale awet dia kalau, mam ni hulen ini, no, amanya ni pola wo, aku pakai kalau ini, no, aku udah kesekelu, no, leh lokian ini, aku betul tu luar ini, lo, masa ini, no, tinggal mana, awet dia kotor, no, kesayua. No, kita orang tamasel kesaya, udah ni, yang mesumusi ketiba bahawa mule le sunyat ki, no, le sunyat ki, no, dapat ini begitunya malay, sumusi yuto no tobo, no, awak isi kau medale kesaya mata lola, no, polego utipah tanah buah isi lapu titipah. Kau ada do dulu dapat play alone lo, no. Bagi tiba si kau no, jual sweta ni do muka, no. Awe sweta do di ni tu ni, no. Le ada sweta puni, no. Mata lola le buat silapu terpa, ko umu sumenya ko keleda sumenya ko awon lo. No pay ni bagi tiba si kau, no. Somusi awe bagai ku kena le di tu kesel buat silapku di depan ni lo aku tanya damalu terkani no danopat terkani no dale sunya puni no buat rumui leda puni luba le buat kepe kesel ni lo no dale sumenya puni buat rumui leda puni no luba le buat kepe kesel ni lo no pay ni no betul buat rumui leda buat kuat dek siko pemina buat rumui le abah leda le hokku terpelanya ibu lo no pakai leda kuat dek le betul amu puni lo no aku tanya ni no pula ni buat rumui di depan le pakai leda le hokku terpelanya ini no peluba pula kepe kesel pula no kumi le no tami le kimi kikshalan lo pentingnya lo le betul leda kai puni no Papa suap buah mido, patingnya dah mido ni. Petan le ni, no temili kemalum basa ba, no. Pekle di depan ni kemah ketiwe, no. Judan le le, pekedulu dah hawo, no. Pekedulu dah kota ke di depan kuwe dani lo. Pemi kuatan do, no. Di putar dengan kedutu awo ni, no. Lolo baga peso, muba kaba peso, o teratama, no. Tu kita buah, no. Di ni tu ni, no. Paku udo, Pepadu pepuah di depan, no. Awak ini elok le kebab pepuah, no. Kebab pe puta dan duto. Ani mana puta ni keduto hiri bapa le. Udah tak kubah kuti, datinya datasa, datapak le. Le ada umubu. No di ni tu ni, pemi kuah le puan leda. Pemi leda le tuli, no. Leda le tuli ni kuah suap kuah si kubah ni ada, kuah no tuli. No di ni tu pemi leda le cikla le kebos si kuah suap kuah ni kubah ni ada, kebos ku, no. No pemi leda le kelikla si kuah ni kubah ni ada, no. Kuah no kebos juga ni kubah suap kuah lo. Ani mana pekedu bang ribabah, no. Ni pada lepe do ledu ni lo. Aku tanya no, dah le kuah kelude.
นาะก็กลุ่ยเด็ดตะข้ามาตะข้าแล้วเนาะก็นอตะตานี่เนาะปฏิญญามาเลยเนาะปวยเด็ดผ่านนี่เนาะปลุมาปวาเลยก็ช่วยกว่านี่เนาะเนาะพี่สิก็ไอ้ดอเฮตาอนุตะข้านี่เนาะเนาะแต่ว่าปวามีเลยออกัสตินยองเนาะအဝဲနေနေနော်မေတာမစ်ရှနရီတရာတကလည်းမာတာလည်းဘွားဝဖိရက်အိန္ဒိယအဖို့တေတဖာနော်မာတာအနိနော်လေကောကနေဒါအဖူနေလို့နော်တပလောနေနော်အဝဲစီကောဥတာလည်းပါတာမာပူဖလက်အော်လတာတီလေအထွေဖတ်တို့တတူလည်းအမိရတာထွေအကလားအခုမော်လည်းအမိရတာဂျက်နေလို့နော်တဲရတပလောနေအဝဲတော့အပလေဘွားဝဖိဖို့တဆတ်တကနေနော်ဘာလေခေါဖလိုဝဲတာအနုဖတ်တို့နော်နုဖတ်လို့ကိုဝဲတာလေဝီနီဖက်နော်ဝီနီဖက်နည်းအဲကဘာခေါ်ဝဲတာတိတူအကလေတူဝဲတာလေဘဝဖြစ်ဖို့အတော်တပလက်နော်တဲဝဲတာဆော့ဆူဝဲတာအမိလားခုစီနေနော်နော်တော့ဖက်နေဆက်တော်နေမြေတဲ့တာဟိုလိုမနော်အခုတည်းထီလော်တကာလဲနုဖတ်တို့တပီတော့တော့နုလားနော်တော့တခါဘူးတော့ကလီမှုစုစကောဦးရတာလူတို့ကလေးနေလို့နော်တော့တရတော့အပလေနေနော်တဲရတာလက်အတာလဲဘူးနေတဲရတာလဲလဲလဲမှုခုဖွားကလာတော့တော့ဝဲတာလီဖူလဲဘောကောလေးဆလက်နော်ဆလက်တိခိဆူတော့ဘာတာတူရလဲထရီဖန်တို့တလူဒူးစုစုနေလားနော်အော်ဒီလဲခိခိုဟိုတန်းနေနော်တခုနေလူထရီလူဒူးတာတူရဝဲတည်နေလားတော့တဲရတာနော်လက်တာ W နာရီတော့ဒီနေသွနေတောင်ဝူတော့ဒီနေသွနေဂလီဥတာစုအဝတ်တန်နေကွာတာတဖလားတော့တကပါလဲပါအကလန်အစ်တီဝဲလဲပါနဲ့နော်တော့ကပါလဲဖက်လဲစုမညာနဲ့ကပါလဲဖက်လဲတကပါလဲနေတတိညာကြီးဝဲလဲပါတော့အပလက်ခီရလဲလဲနော်တတိညာကြီးဝဲကလဲလဲပါနော်တော့ထဲနေတော့ဒူလဲမူထူနေတဲ့တာအဝတ်တေခီရနေအိုဘွိအိုဘွိဘလဒီနေနေထူထော်အော်တာတာအော်လဲအလော်တကားဒီတဖာအော်တာဝီဘဒီနေနေကုထော်တာမဆဲလဲပဝတိတလက်ဆာလောနော်ဖိနေနေအဝတိဗမီတဲလင်ပကလောနေနော်ခေးတာမဆဲလက်ဆာယွာဥရတာထုကဖာလဲကဆာယွာဥလောနော်တော့ဖဲလက်အိုဘွိဒီအစကတော်နေတဲ့တဲရတာလဲအထွေဖတ်တော့အခုလက်အမေကဂျက်ဒီနေဒီအညောညူတူလောဟဲ့ဥလောအဝတိကလာအခုတန်နေနဲ့တဲရတာတရာဖတ်တွေ့နေအဝဲအဲကွာခေါအထွေတူနော်ကတိုးတာတော့အထွေဒီတော့ကတိုးတာတော့ပကညောလားနော်တဲဝဲတာအထွေနော်တဲဝဲတာလေးနော်ဂျက်နော်အဲ့ခိနေပဟပ်ဖလော့နော်နော်လီနော်ပကကီတူလေပမစ်ရှင်အရှိအဟီဒီလေမနဲ့ပတတိညာလဲပါအခုတန်နေပနနေနာတော့အလောပတာလေးနဆုပူလောနော်တဲဝဲတာငဲခေါထော်နတာတော့ဆွဲပွားစုတာပူဖလက်အလောတကီနော်အဝဲတဲဝဲတာအထွေဖို့တင်နေတော့ဒူးလာအဝဲတွေတို့ထော်ကတာကေအလီဖိုးတော့ဖဲနေနေနော်တရာအဲတရာယောင်းနေနော်အဝဲကတိုးတာလက်ကလူဖတ်တို့တော့တဲရတာနော်လဲဂျက်ဥနော်လဲဖဲနေတော့လဲတပူပူတော့မာတာလဲပေါ့ပေါ့ဖဲနမအသေးကတဲ့တကြီးနော်အဝဲတဲကော့ဆိုးရတာအထွေတဲရတာနေနေနော်နော်ဖဲနေနေတဲ့ထွေစေကောနော်ဘာတော့ထော်လို့နေနေနော်အဝဲတင်အထွေဖတ်တို့နေနေနော်တပလူခေါ်တာစုမင်ညာတော့ထွေအကားဒီတဖာပေါ်တော့ခီတော့တဲရတာလဲအတာလဲတပလူနာရီအတော်ဘူးနေနေတဲရတာအဲချက်နေနော်လက်တာလိုလိုတကတိကတပါနော်တခါတာလက်နေလက်နော်တစ်ဆက်ပါနဲ့နော်ဘလော်ဒီတဲတာသန်နာရီဝီအလော်ခီနေနော်ထရီတဖာနေမခွဲလော်ခေါ်ခါမာတာတိတော့တင်ညာဝဲတာလေနော်အပုထော်လီလေတာပူဖလက်အဲတကတာထူဖလက်အလော်လီနော်အပုထော်လီလေတာထူဖလက်အလော်လီနော်အဟုတ်တာနေနေလဲဆရာမနီအတော်ဘူးနေနဲ့တဲဝဲတာအဝတ်တိခေါ်ဝဲတာနုဖတ်လူရဲ့အကခုနော်ထော်တော့ထော်လာစုကစက်အနေတကစောထော်တော့အလက်တွေ့တာလေပွားနော်လက်နုလောမှာစုပွားဘူးတော့ဒီဝဲတာလေဘောဟောဖိဖို့တေတဖာအတော်တော့ဖဲနေနေတော့တဲဝဲတာဘာတာဘာတာတူလူခဆောရီဘဘာနော်အော်ဘာရီဘဘာတော့ဒီနေသူတာဥတာစုအလောစေကောနော်လက်ကလေးတိတဖာနေနော်ဘွားတူလို့အော်နော်ဘွားဟီအော်နော်တမိထက်လက်အဝဲဟောပါလက်ထွေတိတဖာအော်စစ်ကောနော်အော်တေတူအော်တူအော်ဝဲနော်မကလေးဝဲတာနေလောနော်ပြမိကွာဒါတို့ဤနော်ပတာအုံမှုအတားလဲစုမိညာဘူးနေဒီပြမိအဘွားတမွေလက်တာဖို့နော်လက်မေးတာဘွားတိတဖာကောကတဲ့နော်ဘွားလဲအကနေဘွားကလဲလဲ
no khu no ta ni no lue da khi kapale ni no no di awati atale pusiko no khu no ta khi kapale betinya male puan ne o paso kle uni no no di poko tho tamasele pa ti tale kasaya uni no pagathi bale awe kakete kato ni bwa no swa bwa dale pe do le no kete kato ni bwa dale no khu no ta khi mi khi chale no swa bwa lo lu lo la no pagatu basu dalo le pe do tu hi ba ba ni no no pe mi ku tho pa ti tale kasani no akho ta ne ne da ter kha ni no pa ta o mu bu le pa ta le bu ni a lo o le no pwe ti kha ni pa lu ba bwa le ka swa bwa ni lo no da no pa khi kha ta kha ni no Pasua pua uli no aku ni pakai mampu kini no pakai mampu kini no awak isi kau pemikir kuasa Yesus no dalam koplo do no awak anak kesanda awak ni no tinian ketinian perlu bawa le telah sosi le tado awak ti hutan ini no le awak tadu miri dalam mawat demiri demiri ni me awak ubado tamane awen ne mile ke saya udo aku ni lo no do ditu jo udo awete keti wo sikoni no awete luba ole ka ba paso silota aku ni to clean ni lo su ko to pu ni no awedo bwa wa mu khele ti de pha ni pachi ba le ba ma so silota ni lo no do phai sikoni pachi ba le no yo tala so si kale kale dale awete amenya do di ni tu ni no bwa wa mu ti de pha ni ka ba pu tala so si a khi no ka ba pu le lo khi lo do phai ni no pachi ba le thu wa da tala so si de bwa wa mu ni no ka ba so si ka ba o so si wa da apla khi ka tho kha kha no do tewa da le taba le taba ha yi ni apla khi ka tho ba mi ha yi ni apla khi ka tho ni no awete tathi le kle no no akle ka hama ku we te ka ha phlo ku we te no di ni tu ni taba ha bu ni apla khi ka tho ba no me le tala so su ni me ta so su e ho ni lo no do di so yesu ma lu e da ba ka chi ba ma lu apwa wo mu tu apwa wo mu ti de pha si ko dukana ma thwe akho ta ni no chi ba le awet ti de pha ni du e da si ko ta si ba ri ri pa ma ni lo no phe si ko pa ma ni da ma lu le popo somoshi no di ami bwa sweta so yoshu di ami bwa sweta daga tu ni no pakati ba le no apwa wo mu ti de pha po khi no po akhi tot tot lo lo so so si si no do di ni tu ni dukna ma thwe da dhamma lo ti de pha akhi ho da ni no awati du o da le at do du e ri ba ba ni do di ni tu ni no pakasa khri se ko ni no phe yo a sa lo ti si lwe sa pho khu ni te wa da no yena iyimi kle dami da to do damu lo no akasanda we tinya ma le po kle la agi no po kle di atwe we ato no po we na di ne to de ne bwe de de pha di to poka po kle di awe te bwa ato poka po khi lo lo bla bla se ko ni no no le pata mu pu ni no akho ta ni ni pata gi mu kwa ni no le sunya no le sunya pakale ta sunya pokemu sunya awone no peloba bwa le ka swa bwa le no khu no ta khi ka ba le lo no no khu ni petinya ba le pokema tani ta le ka sa ywa no pokema ni tani ta le ka sa ywa no di ni tu le no ta no pokema tani ta le ka sa ywa no di ni tu le no khu si ko pata le pu ni no poko do poko pana ti ta pha no bwa le to khu ru me le ka swa bwa ka ne bwa kle ti ta pha u we da ni lo no do pokema pu pale aso bwa ne pale no khu no ta khi gan le kasa yo ase ko ro dhamma lu ti dipa ni lo no pakaba o mu di adamba ta no o mu gi gi o mu to to lu lu so so si si o mu ma thwe ata to lu ne yu bwa ta ata he kha bwa dhamma lu ti dipa no pakaba o mu no po chi no di ni to le no khu no di po ro khu na ti dipa ku ba ku te ti dipa le atinya da ti dipa le ata ne bwa kle pu si ko no pakama po khi lo lo ble ble ni no no pami o mu le da le pa taw mu su mya di i ma no bwe ti dipa pakatu o pho de no da le pasat tu o ri ba ba ni lo no aku ta ni ni no mokasa ya kasu gi ki bwe ti dipa ko a de no mokasa ya a me
ne kle ta do pwe ko ade ni no me ta hi hi ba le mu do wa nyai ni lo no moksa ya su ki pwe ko ade ki w do ma ni lo